Kaitona hambai haino haichono bini kokthai khnanani bagwi jora kaham rai tongmani bagwi kaitona hambai maro ani khajani takhok tei bukhuk songno phaidi hwnkhe chwng tini bini elamba kwthar kokthai rokno chwng khwnalaiano abo wngkha 1 John chapter 3 verse hwnkhe 19 ni simi 24 jora chwng khwnalaiano ko bokhorogo tongo kaitoni bwskango kha rakmani aboni bagwi no chwng kubuini bwkhak tongo hwnwi sawui mano tei aboni bagwi no chwng bini bwskango bwkha raknai chini bwkha chwngno majra khe chwng sawui mano kaitor chini bwkhani slai kotor kuk phiaba bebak no sawui mano haikhe khajani takhurok chini bwkha chwngno majra beria khe chwng kaitoni bwskango bwkha rago chwng bini thani santui no mano tamni hwnba chwng bini dagima rokno khao tei hamjakma samung no khlaio bo hai hinui dagio ani sajla Jisu Kristoni mungno poito khlaidi phiya Kristo dagima tui no norok kiching noro hamjaklaidi bini dagima rokno khnanai borok bo bini bisingo tongo kaitoro bini bisingo tongo tei omo tui khe bo chwngno rwmani phola bo chini bisingo tongo hwnwi chwng sawui mano kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chwng jotoni saka kaitor kwtal khe hamar khlaithwng amen।